Pucca dok omako twol en pe angeyo ka oneko be nen calo oneko. Co pe otiyo. Ma nyutti pwoc kara ka ce omako twol kong making sure ni otoko maber pongo dok pongo roto wiye roto kore. Twon cobe pud tidi ento onongo gire twol lalwak kore mo ma rwatte ki karene co nen calo tye ka temo neno ka pud kwo wek ecak mudoneo ee onguno wiye wa onguno wiye nen calo ka zooming onguno wiye jal pud dong omako twol en anen ka twice ki kwica an dong apo ni en dong oo kany. Abiko ni ki i dye lum kwica nio ki dong bye-ni kara myero eket tek dong. Aloro ot-to pe miti gudony. Kit meno ingeyo ka poison tye iye nyo co dok kitwo atwa kwede. Gin marac. Ka eni nen calo twol dwong en aye loyo bunga. Bedo wai bedo wai ororo aye kula eni. Co ne tamo pud kwo ki wai en pud en pwocce en pwocce pud tidi ya. Co ta nyamo dong nga cogi dong tye ka nyamone nene ka dong onguno ci dong moko ni dong oto ber co onguno Co tye ka cako camo ki kutera-ni gin ni gicamo kwede man dong bedo wai wer pa jal tyen ni waya en tye true madit onongo okwiyo ba ecamo ipenyo ka ibedo iye Onyuto gin en kwongo ki nguno wiye nyo oo coko pwocwa mo madit yang obino omako twol be omuri ka ngete nongo anino ba oweko wiye keken wan dong oco ma onongo wiye. Meno mit core. Nge ni ringo ne nene mit core. Ah, in dong imedde ki cam jal.